Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Jangx taux yie mbuo, meih mbuo yiem Myaauh Guoqv caux Taiv Guoqv longc faix ziex dauh. Ih zanc mbuo duqv leiz bun nzaanx, gengh maiv haih fangx buangh zuangx gorx-muoc yiem longx nyei fai. Mienh muoz-doic aac, hnamv jienv ih hnoi meih se longx nyei. Yaac laengz zingh Ziouv, yie ganh yaac longx nyei. Mbuo lomh nzoih dor-ziec Tin-Hungh nyei en. Naaiv zaang mbuo oix juangc jienv hoqc taux Tin-Hungh zuoqc I^saa^laa^en Mienh. Naaiv se yiem I^saa^yaa 44 zaang 21 taux 28 yiemc. I^saa^yaa 44 zaang 21 taux 28 yiemc. Hnangv naaiv, ih zanc tov meih zorqv meih nyei Ging-Sou daaih mbuo juangc jienv doqc muangx gaax Ging-Sou hnangv haaix nor njaaux mbuo. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Yaakopv aac, jangx jienv naaiv deix sic. I^saa^laa^en aac, meih zoux yie nyei bou. Yie zeix meih daaih weic zoux yie nyei bou. O I^saa^laa^en aac, yie zungv maiv la'kuqv meih. Yie sortv guangc meih zoux dorngc nyei sic hnangv mbuonx. Meih baamz nyei zuiz hnangv lungh ndorm nyei mouc. Oix zuqc nzuonx daaih lorz yie weic zuqc yie zuoqc liuz meih aqv. O lungh aac, njien-youh nyei baaux nzung weic zuqc Ziouv hnangv naaiv nor zoux. O ndau-ndoh nyei dorngx, oix zuqc heuc mbui. O zuangx mbong aac, oix zuqc cuotv qiex baaux nzung. O ndiangx-lomc caux lomc nyei diuh diuh ndiangx yaac oix zuqc baaux, weic zuqc Ziouv zuoqc Yaakopv yaac yiem I^saa^laa^en duqv mienh taaih. Ziouv dongh zuoqc meih wuov dauh, se meih yiem gu'nguaaz mbuoqc ninh zeix meih cuotv daaih wuov dauh hnangv naaiv gorngv, Yie se Ziouv, dongh zeix maanc muotc wuov dauh. Yie ganh nduqc dauh corng lungh. Yie taan nqoi ndau-beih wuov zanc maaih haaix dauh caux yie yiem? Yie bun gorngv zinh hoz nyei waac nyei mienh nyei waac benx gorngv-baeqc nyei waac, bun mbouv guaax nyei mienh maiv nzang maiv nziepv nyei. Yie bun cong-mengh mienh nyei waac mbienv mingh, bun ninh mbuo hiuv nyei jauv hngongx mi'aqv. Yie bun yie nyei bou nyei waac cuotv daaih zien, yaac ziux yie nyei douc fienx mienh gorngv nyei waac zoux ziangx. Ninh mbuo gorngv, Ye^lu^saa^lem zungv oix maaih mienh yiem, yaac gorngv taux Yu^ndaa, Yu^ndaa nyei zingh aengx duqv liepc daaih. Mbaang waaic nyei dorngx yie aengx duqv ceix jiez. Yie mbuox ndo nyei wuom oix zuqc nqaai maah! Yie oix bun meih nyei ndaaih nqaai nzengc. Yie yaac gorngv taux Sailatv, ninh zoux yie nyei goux yungh nyei mienh. Ninh yaac oix ei jienv yie nyei za'eix zoux. Ninh oix gorngv taux Ye^lu^saa^lem oix zuqc aengx ceix jiez daaih, yaac gorngv taux zaangc Tin-Hungh nyei biauv oix zuqc liepc gorn-ndoqv. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Ih hnoi yie oix laengz zingh Tin-Hungh. Tin-Hungh bun ninh nyei waac yangh I^saa^yaa daaih gorngv taux naaiv deix jauv nyei ziangh hoc, Yu^ndaa Fingx corc maiv gaengh zuqc Mbaa^mbi^lon guaatv ninh mbuo mingh. Mv baac Tin-Hungh jaa-ndaangc bun ninh nyei douc waac mienh gorngv ziangx naaiv deix waac, weic nqa'haav Yu^ndaa Mienh buangh zuqc kouv nyei ziangh hoc haih duqv naaiv deix waac orn ninh mbuo nyei hnyouv. Tin-Hungh za'gengh hnyouv longx haic. Tin-Hungh za'gengh hnyouv ndaauv haic. Tin-Hungh hnamv haic dongh bangc ninh kaux ninh nyei mienh. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, Tin-Hungh ginv I^saa^laa^en Mienh daaih zoux ninh nyei buonc. Mv baac I^saa^laa^en Mienh yaac maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, zoux zuiz dorngc Tin-Hungh, doix-dekc Tin-Hungh. Tin-Hungh bun ninh nyei douc waac mienh douc Tin-Hungh nyei waac daaih donv I^saa^laa^en Mienh, mv baac I^saa^laa^en Mienh yaac maiv muangx Tin-Hungh nyei waac. Taux 722 BC fai ndaangc Giduc nyei ziangh hoc, Tin-Hungh ziouc nqoi nzuih Atc^si^lie Janx daaih guaatv I^saa^laa^en Mienh mingh mi'aqv. Mv baac Tin-Hungh liouh jienv Yu^ndaa Fingx yiem ninh nyei nza'hmien, yiem Ye^lu^saa^lem Zingh. Yiem naaic deix 100 lengh hnyangx nyei ziangh hoc, Yu^ndaa Mienh nyei hungh diex se maaih deix longx nyei hnamv Tin-Hungh nyei hungh diex. Mv baac maaih deix waaic nyei orqv nyei hungh diex, ninh mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, maiv taaih Tin-Hungh yiem ninh mbuo nyei hnyouv, maiv taaih Tin-Hungh yiem ninh mbuo nyei maengc. Yaac fih hnangv nyei, Tin-Hungh bun ninh nyei ziex dauh douc waac mienh daaih douc ninh nyei waac, kuinx Yu^ndaa Fingx, kuinx Yu^ndaa Mienh, oix zuqc goiv hnyouv guangc ninh mbuo nyei zuiz caux Tin-Hungh zoux horpc. Mv baac gauh camv jiex ninh mbuo ngaengc jienv Tin-Hungh, maiv caux Tin-Hungh zoux horpc. Ging-Sou yaac gorngv mbuox mbuo, I^saa^laa^en Mienh zuqc guaatv se laaix ninh mbuo nyei zuiz, laaix ninh mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, leih Tin-Hungh go. Ninh mbuo maiv goiv hnyouv guangc ninh mbuo nyei zuiz, ninh mbuo maiv caux Tin-Hungh zoux horpc. Tin-Hungh ziouc bun Atc^saa^lie guaatv ninh mbuo weic dingc ninh mbuo nyei zuiz. Yu^ndaa Mienh yaac fih hnangv nyei, ninh mbuo zoux zuiz dorngc Tin-Hungh. Ninh mbuo leih go Tin-Hungh, maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, maiv taaih Tin-Hungh. Mv baac mengh zaangc ganh nyungc zienh, baaix ganh nyungc miuc-fangx, zoux zuiz dorngc Tin-Hungh. Tin-Hungh yaac bun ninh nyei ziex dauh douc waac mienh douc ninh nyei waac fai zunh doz bun ninh mbuo muangx, heuc ninh mbuo oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz caux Tin-Hungh zoux horpc. Mv baac maaih deix ziangh hoc ninh mbuo yaac goiv hnyouv nyei, mv baac maaih camv nyei ninh mbuo yaac maiv goiv hnyouv. Laaix Yu^ndaa Mienh yaac maiv goiv hnyouv guangc ninh mbuo nyei zuiz, ninh mbuo yaac maiv caux Tin-Hungh zoux horpc. Tin-Hungh ziouc fih hnangv nyei bun Mbaa^mbi^lon Fingx daaih guaatv Yu^ndaa Mienh mingh mi'aqv. Tin-Hungh hnangv naaiv zoux se weic zuqc Tin-Hungh longc Mbaa^mbi^lon Mienh dingc Yu^ndaa Mienh nyei zuiz, weic njaaux Yu^ndaa Mienh, bun Yu^ndaa Mienh haih zieqv duqv gorngv ninh mbuo zoux dorngc Tin-Hungh. Ninh mbuo yaac maiv nyiemc ninh mbuo nyei zuiz bun Tin-Hungh, maiv goiv hnyouv caux Tin-Hungh zoux horpc. Laaix ninh mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh ziouc dingc ninh mbuo nyei zuiz. Mienh muoz-doic aac, I^saa^laa^en Mienh zoux dorngc Tin-Hungh nyei jauv, ninh mbuo yaac maiv goiv hnyouv, maiv guangc zuiz. Yu^ndaa Mienh yaac zoux dorngc Tin-Hungh, ninh mbuo yaac fih hnangv nyei maiv goiv hnyouv guangc ninh mbuo nyei zuiz. Tin-Hungh ziouc longc ganh fingx mienh njaaux ninh mbuo. Tin-Hungh ziouc longc ganh fingx mienh dingc ninh mbuo nyei zuiz weic bun ninh mbuo zieqv duqv gorngv ninh mbuo dorngc Tin-Hungh, se laaix ninh mbuo maiv bangc Tin-Hungh, maiv muangx Tin-Hungh nyei waac. Mbuo lomh nzoih juangc jienv hnamv mangc gaax. I^saa^laa^en Mienh zoux zuiz yaac maiv goiv hnyouv. Yu^ndaa Mienh zoux zuiz yaac maiv goiv hnyouv. Laaix ninh mbuo maiv goiv hnyouv guangc ninh mbuo nyei zuiz, ninh mbuo ziouc zuqc Tin-Hungh dingc ninh mbuo nyei zuiz. Naaiv njaaux taux haaix nyungc meih yaac njaaux taux haaix nyungc yie. Zeiz nyei, naaiv yaac njaaux taux mbuo dauh dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh gorngv, mbuo yaac oix zuqc faix fim nyei. Mbuo yaac maiv maaih haaix dauh dunh yunh. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih ei mbuo nyei hnyouv nor, mbuo zungv oix zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Mbuo zungv oix muangx Tin-Hungh nyei waac yaac ei jienv zoux. Mv baac maaih deix ziangh hoc mbuo yaac zoux dorngc Tin-Hungh. Mbuo ngaengc Tin-Hungh, maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, M'daaih hnangv I^saa^laa^en Mienh zoux dorngc Tin-Hungh nor. Mbuo hiuv duqv nyei, Tin-Hungh yaac aengx hiuv mbuo gauh longx jiex mbuo ganh hiuv duqv mbuo ganh. Tin-Hungh hiuv duqv mbuo maaih ziex nzunc mbuo zungv zoux dorngc Tin-Hungh. Weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih zoux hnyouv ndaauv nyei nzie mbuo, zoux hnyouv suonc nyei bun mbuo. Da'faanh mbuo zoux dorngc liuz, mbuo yaac zieqv duqv mbuo ganh za'gengh dorngc mi'aqv. Liuz mbuo aengx nyiemc mbuo nyei zuiz bun Tin-Hungh nor, Tin-Hungh ziouc oix guangc nzengc mbuo nyei zuiz. Yu^ndaa Mienh fai Yiutai Mienh zuqc kuaatv mingh Mbaa^mbi^lon nyei ziangh hoc, ninh mbuo za'gengh nzauh haic. Ninh mbuo laaic duqv Tin-Hungh maiv jangx ninh mbuo, la'kuqv nzengc ninh mbuo mi'aqv. Ninh mbuo yaac laaic duqv Tin-Hungh maiv korv-lienh ninh mbuo, maiv hnamv ninh mbuo aqv. Ninh mbuo yiem Mbaa^mbi^lon Mienh mbu'ndongx. Mbaa^mbi^lon Mienh yaac maiv sienx Tin-Hungh, maiv lorz Tin-Hungh, maiv hnamv Tin-Hungh, maiv buoqc zaangc Tin-Hungh. Ninh mbuo yiem wuov deix mienh nyei mbu'ndongx, ninh mbuo za'gengh haiz nzauh haiz kouv haic, buatc wuov deix zoux ziex nyungc sic yaac maiv hnangv ninh mbuo zoux nyei. Yiutai Mienh zoux nyei jauv se ninh mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh, ninh mbuo oix fu-sux Tin-Hungh, ninh mbuo oix ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Mv baac ninh mbuo maiv haih duqv bungx nqoi nyei hnangv ninh mbuo yiem ninh mbuo ganh nyei deic-bung. Yaakopv aac, jangx jienv naaiv deix sic. I^saa^laa^en aac, meih zoux yie nyei bou. Yie zeix meih daaih weic zoux yie nyei bou. O I^saa^laa^en aac, yie zungv maiv la'kuqv meih. Yie sortv guangc meih zoux dorngc nyei sic hnangv mbuonx. Meih baamz nyei zuiz hnangv lungh ndorm nyei mouc. Oix zuqc nzuonx daaih lorz yie, weic zuqc yie zuoqc liuz meih aqv. Mienh muoz-doic aac, I^saa^laa^en Mienh fai Yiutai Mienh ninh mbuo buangh nzauh buangh kouv nyei ziangh hoc, ninh mbuo maiv lamh kaux dorngx nyei ziangh hoc, ninh mbuo nyiemc ninh mbuo nyei zuiz, ninh mbuo bangc Tin-Hungh, ninh mbuo daux gaux tov Tin-Hungh tengx ninh mbuo, Tin-Hungh ziouc dau ninh mbuo nyei daux gaux waac. Zinh ndaangc Tin-Hungh ganh ginv ziangx I^saa^laa^en Mienh zoux ninh nyei bou. Ih zanc Tin-Hungh aengx dorh ninh ginv I^saa^laa^en Mienh daaih zoux ninh nyei bou wuov deix waac gorngv mbuox ninh mbuo. Eix leiz se Tin-Hungh oix bun I^saa^laa^en Mienh hiuv duqv dingc gorngv, Tin-Hungh se yietc liuz maiv goiv yienc. Tin-Hungh nyei waac yietc liuz maiv tiuv. Tin-Hungh ganh zoux ziangx nyei gong ninh yietc liuz maiv la'kuqv. Tin-Hungh aengx ziangh ninh zoux jiex nyei sic, ei ninh laengz jiex nyei waac aengx orn I^saa^laa^en Mienh nyei hnyouv gorngv, Tin-Hungh ginv I^saa^laa^en Mienh daaih zoux ninh nyei bou. Tin-Hungh yaac yietc liuz maiv la'kuqv ninh mbuo. Corc maiv daan naaiv hnangv, Tin-Hungh aengx gorngv, ninh mbuo zoux nyei zuiz, maiv gunv camv fai zoqc, maiv gunv hlo fai faix, Tin-Hungh oix sortv nzengc ninh mbuo nyei zuiz, hnangv lungh ndorm buatc mouc om jienv, mv baac aav dangh aanx diqv dien, mba'hnoi cuotv daaih ziux jienv dorngx njang nyei ziangh hoc, mouc ziouc mitc nzengc, mouc maiv buatc nzengc mi'aqv. Tin-Hungh longc naaiv norm waac-beiv daaih orn I^saa^laa^en Mienh nyei hnyouv. Ninh gorngv, meih mbuo zoux dorngc nyei sic, meih mbuo zoux nyei zuiz, maaih norm ziangh hoc daaih hnangv mbuonx nor mapv maengh mapv hmuangx nyei om jienv. Mv baac Tin-Hungh guangc ninh mbuo nyei zuiz. Tin-Hungh tengx ninh mbuo sortv nzengc, nzaaux nzengc ninh mbuo nyei zuiz, bun ninh mbuo aengx benx cing-nzengc nyei mienh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. M'daaih hnangv mbuonx nor om jienv lungh mapv maengh mapv hmuangx nyei. Mv baac taux ziangh hoc Tin-Hungh longc nziaaux zorqv mbuonx buonc nzaanx nzengc, ziang naaic maiv buatc yietc deix mbuonx lungh dorngx njang nyei aqv. Tin-Hungh yaac gorngv fih hnangv nyei. Ninh mbuo nyei zuiz m'daaih hnangv lungh ndorm nyei mouc nor. Mbuo gorngv taux mouc nor, ih zanc maaih camv nyei. Lungh ndorm zanc mbuo yaac maiv haih duqv buatc mouc aqv. Mv baac se gorngv mbuo yiem lamh hlang nyei dorngx, se yiem wuov jiex mbong gu'nguaaic, maaih gemh, maaih ndoqv, maaih horngz nyei dorngx nor, lungh ndorm mbuo za'gengh buatc mouc mapv maengh mapv hmuangx nyei om buangv nzengc. Meih mbuo mienh muoz-doic maaih deix se yiem nitv Saa^baa Mungv, Laauh Gai Saengv, Jaav-Zei Guoqv. Meih mbuo ziouc bieqc hnyouv longx gauh mv fungc aqv. Gorngv taux lungh ndorm nyei mouc hoz haic om jienv mapv maengh mapv hmuangx nyei jauv. Hnamv daaih meih mbuo maaih ziex dauh yaac fih hnangv nyei yiem ganh norm dorngx. Mv baac fih hnangv nyei lungh ndorm yaac maaih mouc om jienv mapv maengh mapv hmuangx nyei. Mv baac se gorngv mbuo yiem mungv nyei dorngx, mbuo yiem yuoqv nyei dorngx nor, lungh ndorm zanc fai haaix norm ziangh hoc yaac baac, mbuo maiv noic duqv mouc buatc aqv. Weic zuqc haaix zanc maaih mouc cuotv, yuoqv nyei nziaaux ziouc zorqv mouc buonc nqaai nzengc, maiv buatc mi'aqv. Mienh muoz-doic aac, naaiv deix Ging-Sou hnangv haaix nor njaaux mbuo? Hnangv haaix nor haih orn duqv mbuo nyei hnyouv? Zeiz nyei, yie hnamv daaih meih nyei maengc meih yaac buangh jiex nyei. Yie ganh nyei maengc yie yaac duqv buangh jiex nyei. Maaih deix ziangh hoc mbuo zoux dorngc Tin-Hungh, mbuo hiuv duqv mbuo zoux dorngc liuz Tin-Hungh aqv. Mbuo nyei hnyouv za'gengh maiv kuh yiem. Mbuo nyei hnyouv maiv maaih njien-youh, maiv maaih baengh orn. Maaih deix ziangh hoc mbuo hnamv taux nor, mbuo bueix yaac bueix maiv njormh. Mv baac dongh mbuo hiuv duqv mbuo dorngc liuz Tin-Hungh aqv, mbuo nzauh nyei, mbuo kuonx hnyouv nyei ziangh hoc, mbuo ziouc gueic jienv nyiemc mbuo nyei zuiz bun Tin-Hungh, tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Mbuo hnangv naaic daux gaux tov liuz Tin-Hungh, mbuo yaac sienx Tin-Hungh za'gengh guangc nzengc mbuo nyei zuiz mi'aqv. Tin-Hungh yaac za'gengh guangc liuz mbuo nyei zuiz mi'aqv. Mbuo ziouc aengx haiz hnyouv njien-youh baengh orn. Mbuo aengx haih duqv longx mingh wuov douc, mbuo ziouc aengx bueix duqv njormh kuv kuh yiem nyei mingh aqv. Mienh muoz-doic aac, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh maaih ziex nyungc, maaih ziex baan nyei. Maaih deix se za'gengh zoux dorngc Tin-Hungh ndo haic, zoux zuiz hlo haic. Se hnangv daix mienh fai hienx mienh nyei auv fai hienx mienh nyei nqox, mv fai mingh luv mienh mauv mienh nyei maengc. Se gorngv haaix dauh zoux liuz naaiv nyungc zuiz, ninh yaac hiuv duqv gorngv ninh dorngc Tin-Hungh mi'aqv nor, ninh za'gengh maiv maaih baengh orn, maiv maaih njien-youh, zuov taux ninh za'gengh ziepc zuoqv nyei nyiemc zuiz bun Tin-Hungh nzengc, liuz tov Tin-Hungh guangc liuz ninh nyei zuiz nor, ninh cingx daaih njien-youh baengh orn mingh wuov douc hnangv. Maaih deix se sic gauh faix deix nyei zuiz, se hnangv mingh nimc mienh nyei jai-jaux, mingh ndouv zinh, hopv diuv nquin, naaiv deix yaac fih hnangv nyei, maiv haih maaih baengh orn njien-youh yiem hnyouv. Se gorngv mbuo maaih jienv naaiv deix jauv nor, yaac fih hnangv nyei oix duqv njien-youh aengx da'nqaang, oix duqv Tin-Hungh nyei fuqv njiec taux ninh nyei maengc. Ninh za'gengh oix zuqc ziepc zuoqv nyei nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, tov Tin-Hungh guangc nzengc ninh nyei zuiz, ninh cingx daaih aengx duqv njien-youh nyei mingh wuov douc hnangv. Mienh muoz-doic aac, yie sienx gorngv naaiv douc Ging-Sou orn duqv yie nyei hnyouv. Naaiv douc Ging-Sou orn duqv meih nyei hnyouv se hnangv naaiv aqv. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo za'gengh maaih hnyouv oix zoux horpc Tin-Hungh, za'gengh oix ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Mv baac dongh wuov norm ziangh hoc mbuo yaac hiuv duqv nyei gorngv, laaix mbuo m'daaih maaih zuiz nyei, laaix mbuo corc yiem jienv naaiv lungh ndiev, mbuo corc yiem jienv naaiv baamh gen nyei ziangh hoc, zaaih deix nziouv deix hnangv, maaih ziangh hoc mbuo zungv zoux dorngc Tin-Hungh nyei. Yesu, yie zungv maiv puix, maiv puix duqv meih hnamv yie. Yie nyei ziangh maengc za'gengh waaic haic, tov Ziouv guangc yie nyei zuiz. Dongh naaiv aqv bun mbuo maaih lamh hnamv. Dongh naaiv aqv bun mbuo maaih lamh kaux, weic zuqc Tin-Hungh laengz jienv waac bun mbuo. Se gorngv mbuo zoux dorngc Tin-Hungh, mbuo yaac ziepc zuoqv nyei nyiemc mbuo nyei zuiz bun Tin-Hungh nor, Tin-Hungh zungv oix guangc nzengc mbuo nyei zuiz yaac fioux mbuo cing-nzengc daaih. Mbuo ziouc aengx haih duqv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien benx Tin-Hungh nyei kuv naamh nyouz aqv. Ging-Sou gorngv Tin-Hungh gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh, Yie zuoqc meih mbuo nzuonx daaih aqv. Meih mbuo oix zuqc nzuonx daaih lorz yie. Mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh zuoqc I^saa^laa^en Mienh nzuonx se maaih ziex kang, mv baac lengc jeiv nyei se dongh I^saa^laa^en Mienh yiem I^yipv Deic-Bung zuqc zoux nouh zoux gauv nyei ziangh hoc. Se gorngv Tin-Hungh maiv zuoqc ninh mbuo nzuonx, se gorngv Tin-Hungh maiv longc ninh nyei domh qaqv bun Mose mingh dorh I^saa^laa^en Mienh yiem I^yipv Mienh nyei buoz-ndiev cuotv daaih nor, I^saa^laa^en Mienh zungv yietc liuz oix zuqc zoux I^yipv Mienh nyei nouh gauv aqv. Mv baac weic zuqc Tin-Hungh hnamv I^saa^laa^en Mienh, Tin-Hungh ziouc zorqv ninh mbuo yiem I^yipv Mienh nyei buoz-ndiev zuoqc nzuonx daaih benx ninh nyei naamh nyouz. bun ninh mbuo duqv bungx nqoi maiv zuqc zoux nouh gauv. Naaiv yaac hungh heic nyei maaih eix leiz bieqc taux meih nyei maengc yaac bieqc taux yie nyei maengc fih hnangv nyei. Meih mbuo maaih deix se meih mbuo cuotv seix nyei ziangh hoc meih nyei die meih nyei maa mbuo m'daaih sienx Ziouv Tin-Hungh mi'aqv. Meih mbuo cuotv seix daaih hlo deix, meih mbuo ganh yaac zipv Ziouv Yesu zoux meih mbuo nyei Njoux Ziouv. Meih ziouc maiv zuqc zoux mienv nyei nouh, mv baac duqv bungx nqoi yiem Tin-Hungh mi'aqv. Mv baac maaih deix meih mbuo yaac hnangv yie nor, mbuo gox deix aqv cingx daaih sienx Tin-Hungh daaih. Dongh mbuo maiv gaengh sienx nyei ziangh hoc, mienv zungv gunv jienv mbuo, Saadaan ndoh jienv mbuo nyei. Mbuo zoux Saadaan nyei nouh, zoux Saadaan nyei gauv. Saadaan za'gengh hoic mbuo kouv haic. Mv baac zuov taux mbuo maiv lamh kaux dorngx, mbuo duqv haiz kuv fienx aqv. Mbuo cingx daaih hiuv duqv goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Mbuo cingx daaih zipv Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo cingx daaih duqv bungx nqoi yiem Saadaan nyei buoz-ndiev cuotv daaih. Hnangv naaiv mbuo duqv njoux liuz aqv, mbuo duqv bungx nqoi mi'aqv. Mbuo nyei gong mbuo yaac oix zuqc mingh taan bun dongh maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh muoz, tengx ninh mbuo haih hiuv duqv, tengx ninh mbuo yaac haih duqv sienx Ziouv Yesu, yaac caux jienv mbuo haih duqv bungx nqoi, maiv zuqc zoux Saadaan nyei nouh. Dongh Tin-Hungh bun naaiv deix waac yangh I^saa^yaa daaih nyei ziangh hoc, se aav lamh maaih 200 hnyangx aqv, Sailatv cingx daaih duqv zoux Besie nyei hungh diex. Mbuo hiuv duqv nyei, Besie Mienh yaac maiv zeiz sienx Tin-Hungh nyei mienh. Besie Mienh yaac maiv zeiz bangc Tin-Hungh, maiv zeiz taaih Tin-Hungh nyei mienh. Mv baac weic zuqc Tin-Hungh jaa-ndaangc gorngv ziangx dingc ziangx, Tin-Hungh oix longc Sailatv zoux ninh nyei bou. Tin-Hungh oix longc Sailatv tengx ninh zoux gong. Tin-Hungh ziouc jaa-ndaangc dingc ziangx zuov Sailatv zoux jienv hungh diex. Sailatv cingx daaih njiec lingc bun Yiutai Mienh duqv nzuonx Ye^lu^saa^lem Zingh daaih ceix Ye^lu^saa^lem Zingh, yaac duqv ceix Ye^lu^saa^lem Zingh nyei laatc. Yaac fih hnangv nyei, Sailatv Hungh yaac njiec lingc bun Yiutai Mienh jiez gorn zorc zaangc Tin-Hungh nyei biauv, jiez gorn ceix zaangc Tin-Hungh nyei biauv nyei gorn-ndoqv. Mbuo za'gengh peix fuc haic. Tin-Hungh jaa-ndaangc gorngv ziangx naaiv deix sic ziex baeqv hnyangx nyei wuov ndaangc maengx, nqa'haav za'gengh cuotv daaih doix nzengc Tin-Hungh gorngv nyei waac. Hnangv naaiv mbuo ziouc bieqc hnyouv Ging-Sou nyei waac gorngv, Tin-Hungh buatc nzengc nyungc-nyungc, Tin-Hungh hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc, za'gengh zien haic aqv. Mienh muoz-doic aac, weic zuqc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh za'gengh zien haic, Tin-Hungh za'gengh buatc nzengc nyungc-nyungc, Tin-Hungh za'gengh hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc. Hnangv naaiv mbuo cingx daaih horpc zuqc sienx Tin-Hungh. Hnangv naaiv mbuo cingx daaih horpc zuqc taaih Tin-Hungh. Hnangv naaiv mbuo cingx daaih horpc zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac yaac ei jienv zoux. Se gorngv mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac yaac ei jienv zoux nor, Tin-Hungh ziouc oix ceix fuqv bun mbuo, bun mbuo nyei maengc, bun mbuo nyei hnyouv duqv njien-youh baengh orn yiem naaiv lungh ndiev, yiem naaiv seix zaangc. Hnangv naaiv mienh muoz-doic aac, se gorngv doix zuqc meih mbuo haaix dauh haiz naaiv deix waac mv baac meih maiv gaengh sienx Ziouv Yesu, meih maiv gaengh zipv Tin-Hungh nor, tov meih yaac maiv dungx zuov ziangh hoc aqv oc. Meih yaac goiv hnyouv nyiemc meih nyei zuiz zipv Ziouv Yesu zoux meih nyei Njoux Ziouv. Ziouv Yesu ziouc bun meih duqv njien-youh baengh orn yaac bun meih duqv yietc liuz nyei maengc aqv. Jangx jienv oc. Tin-Hungh se dongh hnamv mbuo, korv-lienh mbuo wuov dauh. Tin-Hungh se dongh haih guangc meih nyei zuiz yaac haih guangc yie nyei zuiz wuov dauh. Tin-Hungh se dongh ceix fuqv ceix baengh orn bun meih yaac ceix fuqv ceix baengh orn bun yie, yaac bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc wuov dauh. Ziouv, Ziouv Yesu, leih mbuo baamh gen mingh gengh lauh haic. Mv baac ninh zorqv ninh nyei ngaengc waac an jienv lungh ndiev, caux buonv nzung sou liuz jienv norm dauh dauh nyei hnyouv, gorngv haaix dauh nzauh kouv maaih baengc kuonx meih mbuo fai? Daaih sienx Yesu, ninh haih tengx Ziouv Ziouv ninh laengz zipv dauh dauh lingh wuonh dorh mingh tin-dorngh. Domh mienh fu'jueiv haaix dauh yaac longx daaih sienx nzauh heix, zeiz maanc fai lorz nqaang yie cingx gorngv taux mbuox meih mbuo. Daaih longx wuom tengx jiex leiz hlo haic. Jiex liuz ziouc duqv caux Tin-Hungh yietc liuz yiem. Yie tov mbuo Iu-Mienh yietc zungv goiv hnyouv daaih sienx Yesu. Gorngv haaix daaih